מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ע"ט עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא ביי די צוויי פינטלעך. במוקדשין אינו כן. איז געשטאנען אין די משנה אזוי. א איד גייט ברענגען א קרבן פסח, ער נעמט זיין שעפעלע, קומט צום בית המקדש, און ער זאגט דא, לאמיר שעכטן מיין קרבן. די שחיטה איז געווען אלעס פערפעקט. די קבלה, מקבל געווען דעם בלוט, פערפעקט. יעצט נאכדעם געשעט, די בשר איז געווארן טמא. די שאלה איז געוואלד געשריגן, וואס איז יעצט? קען איך ווייטער גיין מיין קרבן? קען איך מאכן זריקה? מוז איך ברענגען א פרישע קרבן? וואס איז די מצב? זאגט די משנה אזוי, אויב ס'איז די פלייש וואס דו גייסט עסן, דאס הייסט די קרבן וואס דו גייסט אהיים נעמען פאר די קרבן פסח, די חלק איז געווארן טמא, מוזטו ברענגען א פרישע קרבן. דיין קרבן איז נישט קיין כשר'ע קרבן. ווייל די גאנצע תכלית פון א קרבן פסח איז זאלסט עס עסן, אז דו קענסט נישט עסן האסטו גארנישט פון דיין קרבן. מה שאין כן אויב די חלב, די פלייש וואס גייט אויף מזבח דאס איז טמא געווארן, דעמאלט זאג איך דיר דיין קרבן איז א כשר'ע קרבן, קענסט ממשיך זיין קענסט גיין מאכן די זריקה יעצט. אויף דעם זאגט די משנה במוקדשין אינו כן, ביי אנדערע קרבנות איז דאס נישט די הלכה. וואס מיין איך צו זאגן? אז דווקא ביי קרבן פסח, וויבאלד דארטן די גאנצע עיקר פונעם קרבן איז די חלק וואס דו עסט, מוזטו מאכן זיכער אז דו האסט בשר א כזית כאטשיג וואס דו קענסט מיטנעמען און עסן פאר קרבן פסח. אבער ביי יעדע אנדערע קרבן, וואס איז נישט די עיקר די אכילה, אוודאי די אכילה איז א חלק פון די מצוה, אבער נישט דאס די עיקר פון די גאנצן קרבן, זאג איך דיר אפילו דיין גאנצע חלק איז טמא געווארן, נאר וואס האסטו יא די חלב וואס גייט אויף מזבח, זאג איך דיר פיין, ס'איז א גוטע קרבן, האסט דיין כפרה, קענסט ווייטער גיין דארפסט נישט איבערברענגען א פרישן קרבן. מיט דעם לאמיר אנהייבן די גמרא, זאגט די גמרא, מתניתין מני, ווי וועם גייט אונזערע משנה? זאגט די גמרא רבי יהושע היא, אונזער משנה איז שיטת רבי יהושע. דתניא אונז האבן געלערנט רבי יהושע אומר רבי יהושע זאגט, כל הזבחים שבתורה, ביי יעדע קרבן די גאנצע תורה, שנשתייר בהן כזית בשר, או כזית חלב, זורק את הדם, יעדע יעדע קרבן וואס דו האסט, צו ס'איז א עולה, צו א שלמים, וואס זאל נאר זיין, טאמער דיין פלייש וואס דו דארפסט עסן איז טמא געווארן, אבער דו האסט נאך די חלב וואס גייט אויף מזבח, דאס האסטו יא א כזית דערפון, קענסטו ווייטער ממשיך זיין מיטן קרבן, קענסטו מאכן די זריקה. דאס הייסט ווילאנג דו האסט איין כזית, אדער די כזית וואס מען עסט, אדער די כזית חלב וואס גייט אויף מזבח, האסטו א כשר'ן קרבן. אויב ס'איז אבער כחצי זית בשר וכחצי זית חלב, וואס איז אויב האב איך א האלבע זית וואס איז מיין חלק וואס איך קען עסן, א האלבע זית פון חלב וואס גייט אויף מזבח, קען איך זיי יעצט מצטרף זיין און זאגן קוק כ'האב א כזית? אויף דעם זאגט די משנה ניין, זאגט רבי יהושע אין זורק את הדם קענסט נישט גיין שפריצן די בלוט, אבער בעולה, אפילו כחצי זית בשר, וכחצי זית חלב זורק את הדם. ביי עולה איז אנדערשט, א עולה קענסטו יא ממשיך זיין, דאס הייסט דו האסט א חצי זית בשר, א חצי זית חלב, ביי א קרבן עולה קענסטו ווייטער גיין. פארוואס? מפני שכולה, מפני שכולו כליל, ווייל די גאנצע זאך גייט דאך אויף מזבח, קומט דאך אויס קען איך מצטרף זיין די צוויי שטיקלעך, איך האב למעשה א גאנצע כשר'ע כזית וואס גייט אויף מזבח, אויב אזוי האסטו א פיינעם קרבן קענסטו ווייטער מאכן. לייגט רבי יהושע צו און ער זאגט ובמנחה אף על פי שכולה קיימת לא יזרוק, ביי מנחה איז די הלכה אנדערשט, אז דו האסט איבריג די קרבן מנחה און דו האסט די גאנצע קרבן מנחה, אבער למעשה פון א פלייש האסטו גארנישט, פון א חלב האסטו גארנישט, דעמאלטס די מנחה דאס גייט דיך נישט העלפן. איז פאר מען גייט ווייטער, ערשטנס זעט מען דא אז די משנה מיט רבי יהושע שטימט זייער גוט, די משנה זאגט אונז די זעלבע זאך, אז ביי יעדע קרבן, טאמער איך האב איבעריג די חלב, אדער איך האב איבעריג א כזית בשר, בין איך okay, דאס הייסט די חלק וואס איך עס איז מיר נישט וויכטיג ביי א נארמאלע כזית. יא, ביי קרבן פסח איז זייער וויכטיג, ווייל דאס איז די עיקר מצוה, אבער סתם אזוי, אזוי ווי רבי יהושע האט ארויסגעברענגט, ווילאנג דו האסט אדער א כזית בשר, אדער א כזית פון די חלב, קענסטו ווייטער ממשיך זיין די קרבן, האסטו א פיינעם קרבן. איז אויף דעם האט די ברייתא אבער געענדיגט דא, ובמנחה אף על פי שכולה קיימת, דעמאלטס נאך אלץ לא יזרוק. פרעגט די גמרא א מינוט, מנחה מאי עבידתיה, ווער רעדט פון א מנחה בכלל? ווי קומט אריין דא מנחה? מהיכי תיתי זאל דא א מנחה זאל קענען מקריב זיין זאל קענען כשר'ן מיין גאנצע קרבן דא? וויאזוי זאל עס ארבעטן דא? אמר רב פפא, זאגט רב פפא, יא, איך רעד דא פון מנחת נסכים. די תורה זאגט אונז אז ביי יעדע קרבן עולה, מיט יעדע קרבן שלמים, איז דא א מצוה צו גיין ברענגען א קרבן מנחה. אזוי ווי די פסוק זאגט אונז, והקריב המקריב קרבנו לה' מנחת סולת ישרון, בלול ברביעית ההין שמן, זעה איך פון דארטן די תורה זאגט מיר יעדע קרבן עולה, יעדע קרבן שלמים, קומט מיט א קרבן מנחה. סלקא דעתך אמינא כ'וואלט געמיינט, כיוון דקאיתא מכח זבח, למעשה דאס קומט דאך, פארוואס ברענג איך יעצט א קרבן מנחה? נישט סתם ווייל איך וויל ברענגען א קרבן מנחה, נאר איך האב געברענגט א קרבן עולה און דאס קומט צוזאמען. איך האב געברענגט א קרבן שלמים און מיט דעם קומט צוזאמען א קרבן מנחה. וואלט איך געקענט מיינען כגופיה דזבח דמי, אז דאס איז באמת א חלק פונעם זבח, דאס איז א חלק פונעם קרבן, און אויב אזוי טאמער די מנחה האב איך איבעריג, הייסט עס כאילו איך האב בשר איבעריג, און איך קען טאקע ווייטער ממשיך זיין מיט די עבודה. קא משמע לן ניין אז נישט אזוי. זאלסטו וויסן אז דו האסט חלב, אז דו האסט בשר, דעמאלטס ביסטו okay, אבער מנחה דאס איז נישט קיין זאך וואס קען דיר העלפן. פרעגט די גמרא, חלב מנלן, פון ווי ווייס איך בכלל אז די חלב איז א זאך וואס קען מיר העלפן אויף ממשיך זיין מיטן זריקה? אמר רבי יוחנן זאגט רבי יוחנן משום רבי ישמעאל, ומטו בה משום רבי יהושע בן חנניה, דאמר קרא די תורה זאגט אונז, והקטיר החלב לריח ניחוח לה', איז פונעם פסוק איז משמע כאילו, וזרק הכהן את הדם, די כהן גייט מאכן דעם בלוט, ער גייט שפריצן דעם בלוט על מזבח השם פתח האוהל מועד, והקטיר החלב לריח ניחוח לה'. פארוואס קען ער מאכן די זריקה? ווייל והקטיר החלב, וויבאלד דו האסט געהאט חלב, וואס דאס האסט געקענט פארברענען אויפן מזבח, פארדעם קען איך טאקע ממשיך זיין און גיין טאקע טון די עבודה פון די זריקה. חלב, אף על פי שאין בשר, ווערט נישט דא דערמאנט קיין ווארט פון בשר, נאר ס'שטייט והקטיר החלב לריח ניחוח לה', איז דווקא די חלב, זעה איך פון די חלב דאס איז א זאך וואס קען כשר'ן מיין זריקה. זאגט די גמרא אשכחן חלב, פיין, זעה איך אז חלב איז א זאך וואס איז א חלק פונעם קרבן, און דאס איז טאקע גייט אויפן מזבח, און דאס העלפט מיר טאקע כדי איך זאל קענען ווייטער מאכן מיין זריקה. דעם פרעגט די גמרא יותרת הכבד ושתי כליות מנלן, ווי ווייס איך די יותרת הכבד איז די אויבערע בילד, שתי כליות דאס איז די אונטערע בילד, פון ווי ווייס איך אז דאס איז אויכעט א זאך וואס וואס ס'גייט אויפן מזבח, אז דאס איז אויכעט אז איך האב דאס, הייסט עס אז איך קען ווייטער גיין מיט מיין עבודה אין די זריקה, דאס הייסט כאטשיג איך האב נישט קיין בשר, כאטשיג איך האב נישט קיין חלב, אז איך האב דאס קען איך ממשיך זיין מיט מיין עבודה. מנלן, פון ווי ווייס איך דאס? אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, פאר איך גיי דא ברענגען א מקור צו מ'קען עס טון צו נישט, היכי אמרינן דזרקינן, ווער בכלל האט געזאגט אז מיט די צוויי זאכן, דו האסט דאס איבריג, קען איך גיין מאכן די זריקה? ווער זאגט? okay, חלב שטייט אין פסוק, אבער די צוויי זאכן, יותרת הכבד, שתי כליות, מאן דכר שמיה, ווי קומסטו דאס צו פרעגן? זאגט אים יא, איך וועל דיר זאגן פון וואו איך קום, ווייל מדקתני, פריער האסטו דאך געזאגט, ובמנחה אף על פי שכולה קיימת לא יזרוק. דו האסט מיר געגעבן א ווארט און האסט געזאגט אזוי, ביי מנחה, דאס האלט יעדער איינער, מנחה, ניין, אז דו האסט איבריג די מנחה, אפילו איז באמת א חלק פונעם קרבן, אבער ניין, אויף דעם, דאס הייסט נישט אז דו האסט איבריג א חלק פונעם קרבן, און ניין, דו קענסט נישט גיין ממשיך זיין מיטן זריקה. האב איך אויסגעטייטשט דיינע ווערטער, מנחה הוא דלא, אז דווקא דו האסט געוואלט זאגן מנחה, דאס טויגט נישט, דאס קענסטו נישט טון, אבל יותרת הכבד ושתי כליות, וואס דאס גייט דאך טאקע יא אויפן מזבח, שפיר דמי מיט דעם קען מען אויך יוצא זיין. און אויף דעם פרעג איך דיר יעצט מנלן, פון ווי ווייסטו דאס? אויף דעם זאגט די גמרא, רבי יוחנן דידיה אמר, רבי יוחנן האט אליינס אויסגעטייטשט און ער זאגט אזוי, אמר קרא די תורה זאגט אונז, לריח ניחוח, די פסוק ענדיגט צו דארטן, לריח ניחוח, טייטשט רבי יוחנן, כל שאתה מעלה לריח ניחוח, יעדע זאך וואס גייט אויף מזבח לריח ניחוח, איז דאס א זאך וואס קען מיר מאכן אז איך זאל קענען ווייטער מאכן די זריקה. נישט נאר חלב, נאר לריח ניחוח. איי אויב אזוי, זאגסט מיר זאגט לריח ניחוח, חלב איז דאך אויך פון דעם, וואס מוזטו מיר אויסשרייבן חלב, און דאן שפעטער שרייבסטו מיר אויך די ווארט לריח ניחוח? זאגט די גמרא יא, ואיצטריך למכתב חלב, ואיצטריך למכתב ריח ניחוח, כ'מוז האבן ביידעס. דאי כתב רחמנא חלב, וואלט נאר געשטאנען די ווארט חלב, וואלט איך געמיינט הוה אמינא חלב ואינהו יותרת הכבד ושתי כליות לא, דווקא דעם חלב, אבער די יותרת הכבד, דאס קען איך נישט נוצן, שתי כליות, ניין, קענסט נישט נוצן, כתב רחמנא לריח ניחוח, שרייבט מיר די תורה לריח ניחוח. ואי כתב רחמנא לריח ניחוח, שרייב נאר דעם ווארט לריח ניחוח, דעמאלטס הוה אמינא כל העולין לריח ניחוח, א יעדע זאך, נישט קיין חילוק וואס ס'איז, ואפילו מנחה, און אפילו מנחה וועסטו קענען ברענגען. אויף דעם זאגט די גמרא, כתב רחמנא חלב, שרייבט אין די תורה ניין ס'מוז זיין חלב, דאס הייסט ס'מוז זיין חלב, דאס מיינט ס'מוז זיין א חלק פונעם קרבן, ס'מוז זיין א חלק פון דעם בשר פון די קרבן וואס איז יעצט דא גע'שחט'ן, און מנחה אוודאי, ס'איז טאקע חלק דערפון אבער ס'איז נישט באמת א חלק פון די בהמה, אבער אויך עס מוז זיין לריח ניחוח, סאו קענסט נישט ברענגען יעדע זאך, ס'מוז זיין לריח ניחוח וואס די ריח ניחוח לייגט מען צו, זאלסט וויסן די יותרת הכבד, מיט די שתי כליות, דאס איז אויך זאכן וואס דו קענסט ברענגען, און דורך דעם קענסטו ממשיך זיין דיין זריקה. זאגט די הייליגע משנה, נטמא קהל או רובו, א נייע זאך יעצט, האבן מיר געלערנט ביז יעצט אונז ווייסן אז א קרבן פסח קען איך מקריב זיין. טאמער דער עולם איז טמא. מ'איז נישט גרויס אריינגעגאנגען ווער איז טמא, וואס טמא, אויף דעם גייט די משנה יעצט אדורכרעדן און זען וואס די הלכה איז. זאגט די משנה אזוי, נטמא קהל או רובו, טאמער די קהל, כלל ישראל איז געווארן טמא, ווי מ'האט שוין דערמאנט פריער קען זיין לאמיר זאגן די נשיא איז געשטארבן, או רובו, אדער רוב פון כלל ישראל זענען געווארן טמא, או שהיו כהנים טמאים, אדער די כהנים זענען טמא געווארן, והקהל טהורים אבער די קהל איז טהור, יעשו בטומאה, קען איך גיין מאכן דעם גאנצן קרבן פסח, גייסטו אלעס מאכן בטומאה. נטמא מיעוט הקהל, אבער וואס איז טאמער נאר א חלק פון די קהל איז טמא געווארן? א קליינע חלק פון כלל ישראל זענען טמא, ס'איז מער ווי איינס צוויי מענטשן, אבער ס'איז נישט קיין רוב, אויף דעם זאגט די משנה, הטהורים עושין את הראשון, די טהורים, זיי גייען מאכן נארמאל פסח די ערשטע ניסן, דאס הייסט די ערשטע פערצנטע ניסן, והטמאין עושין את השני, און די טמא'נע מענטשן זיי גייען מאכן פסח שני. ווען איך האב רוב ציבור, ווען איך האב כהנים, דעמאלס זאג איך okay, אלעס איז טמא, ווייסט וואס יעדער איינער קען ברענגען יעצט אויפן נארמאלן ניסן פסח, אבער טאמער ס'איז פשוט א מיעוט, דעמאלטס די מיעוט ווערט אפגעשטופט צו פסח שני און זיי גייען דעמאלטס מאכן זייער קרבן. זאגט די גמרא, תנו רבנן, די גמרא גייט יעצט ברענגען א ברייתא וואס די ברייתא ברענגט אונז דריי פארשידענע פעלער, באמת איז די פעלער וואס איז געשטאנען אין די משנה, זאגט אזוי, הרי שהיו ישראל טמאין, וכהנים וכלי שרת טהורין, די ערשטע פאל איז, כלל ישראל אדער רוב כלל ישראל זענען געווען טמא, אבער די כהנים, די כלי שרת, זיי זענען געווען טהור. או שהיו ישראל טהורין, די אידן זענען געווען טהור, וכהנים וכלי שרת טמאים, די כהנים אדער די כלי שרת, זיי זענען געווען טמא. א דריטע פאל, ואפילו ישראל וכהנים טהורין, אפילו די אידן, די כהנים, אלעס איז געווען טהור, נאר וואס וכלי שרת טמאין, די כלי שרת זיי זענען געווארן טמא, יעשו בטומאה, די הלכה אין די אלע דריי פעלער, יעשו בטומאה, מען קען ברענגען דעם קרבן פסח בטומאה. לייגט די ברייתא צו, שאין קרבן ציבור חלוק. דאס מיינט צו זאגן אז די ברייתא זאגט אונז אז אפילו דו האסט דא מענטשן וואס זיי זענען יא טהור, אדער אפילו דו האסט דא מענטשן וואס זיי זענען טמא אבער נישט די זעלבע טמא ווי גאנץ כלל ישראל איז יעצט געווארן, דאס הייסט זיי זענען באמת וואלטן זיי געווארן אפגעשטופט צו פסח שני, נאר היות יעצט די מצב איז אז מען גייט נקרב זיין בטומאה קען זיי זיך מיטכאפן, אויף דעם זאגט די ברייתא שאין קרבן ציבור חלוק, דאס הייסט אז יעדער איינער די מינוט וואס איך זאג ס'איז בטומאה, קוק איך נישט פארוואס דו ביסט געווארן טמא, און דער וואס איז טהור זאג איך נישט דו גיי אליינס ווייל דו ווילסט זיך separate ן פון די ווער זענען טמא ניין, אלעס גייט בטומאה, אלעס ווערט צוזאמען איין גרויסע כת יעדער איינער גייט בטומאה. אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, לא שנו אלא שנטמאו השקים בטמא מת. לאמיר עס מסביר זיין וואס טוט זיך דא. קומט רב חסדא און ער זאגט, לאמיר א מינוט אדורכרעדן דעם דריטן פאל וואס מ'האט דא געהאט. דער דריטער פאל איז געווען אז כלל ישראל רוב זענען געווען טהור, די כהנים זענען אלע געווען טהור, און די כלי שרת זיי זענען געווען טמא. און געזאגט אין אזא מצב, היות די כלי שרת זענען טמא, זאג איך okay, מ'קען ממשיך זיין, מ'קען ברענגען דעם קרבן פסח אפילו בטומאה. איז לאמיר זעהן די מינוט וואס טוט זיך דא. דא האב איך כלל ישראל וואס רוב פון זיי זענען טמא, זענען טהור. א חלק פון זיי, א מיעוט, זיי זענען טמא. וואס איז מיט דעם מיעוט? קען זיי זיך יעצט גיין מצטרף זיין און זאגן, נארמאל וואלט מען געדארפט גיין ברענגען פסח שני דעם קרבן פסח, נאר דעם יאר, היות יעדער איינער ברענגט עס דאך בטומאה, לאמיר זיך מיטכאפן און מיר גייען מיטמאכן, מען גייט אויך ברענגען דעם קרבן פסח יעצט אויף ניסן, און אונז גיימיר נישט ווארטן אויף פסח שני. פארוואס? ווייל ממילא די כלי שרת זענען טמא, איז דאך דא א מצב וואו מ'קען ברענגען דעם קרבן פסח בטומאה, איז אונז ביחידים וואס אונז זעמער טמא, אנשטאט זאל מען ווארטן אויף פסח שני, מ'עט עס יעצט ברענגען. און באמת דאס גייט. פארוואס האט מען שוין געלערנט פריער, שאין קרבן ציבור חלוק. מ'זאגט נישט דא, okay למעשה, ניין, מ'זאגט עטס קענטס טאקע יעצט ברענגען דעם קרבן פסח, אפילו ענק זענען טמא אין א נארמאלע יאר וואלטסטו געדארפט ווארטן פאר קומענדיגע חודש, דעם יאר היות קרבן פסח ווערט געברענגט בטומאה קענסטו עס יעצט מקריב זיין. קומט רב חסדא און ער זאגט איין מינוט, נישט אזוי שנעל, ווי אזוי איז דער מעסער געווארן טמא? זאגט ער ס'ווענדט זיך, זאגט ער אזוי, אויב דער מעסער איז טמא געווארן דורך דעם וואס דער מעסער האט אנגערירט א טמא מת, געשעהט אזוי, אונז האבן געדענקט פון רבי חנינא האבן מיר געלערנט אזוי, אז יעדע זאך וואס איז חרס, א יעדע יעדע זאך וואס איז מתכות, א מעטאל זאך וואס רירט אן א טמא מת אדער די מת אליינס, אנשטאט זאל זיין ווי יעדע אנדערע טומאה, וואס ס'גייט אראפ א מדריגה מיט א טומאה, דאס הייסט, לאמיר זאגן, א טמא מת, א מענטש וואס האט אנגערירט א טויטע מענטש, האט ער א דין פון א אב הטומאה, אז ער רירט יעצט אן עסן, ווערט די עסן א ראשון, ס'גייט אראפ א מדריגה. אויף דעם האט מען געזאגט, ביי מעטל איז נישט אזוי. ביי מתכות די הלכה איז אז ס'בלייבט די זעלבע לעוועל וואס ס'האט אנגערירט, ווילאנג יענער איז א טמא מת אדער די מת אליינס, בלייבט עס די זעלבע מדריגה. קומט אויס אזוי. זאגט רב חסדא אז מיין מעסער האט אנגערירט א טמא מת, א מענטש וואס האט אנגערירט א מת, קומט אויס אז מיין מעסער, אנשטאט זאל זיין א אנשטאט זאל אראפגיין פון א אב הטומאה צו א ראשון, בלייבט דער מעסער יעצט די זעלבע טומאה ווי ער וואס האט עס אנגערירט. דאס הייסט אזוי ווי דער מענטש וואס האט אנגערירט דעם מעסער איז א אב הטומאה, מיין מעסער איז אויך א אב הטומאה. יעצט אויב מיין מעסער איז א אב הטומאה, קומט אויס אז דער מעסער רירט אן דעם כהן, ווען דער כהן כאפט אן דעם מעסער און ער זאגט אשר קדשנו במצוותיו, איך גיי יעצט שעכטן דעם קרבן פסח, די מינוט וואס ער רירט אן דעם מעסער, ווערט דער טהור'דיגער כהן טמא, ווייל דער מעסער איז א אב הטומאה וואס איז ביכולת צו גיין מטמא זיין דעם כהן. קומט אויס דער כהן שטייט דא אין בית המקדש טמא'נערהייט, און ער מעג נישט, ס'איז דאך איסור כרת, קומען אריין אין בית המקדש בשעת ווען דו ביסט טמא, אוודאי ביסטו עובר, אזוי ווי די תורה זאגט אונז את משכן השם טמא ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, דו באקומסט כרת אויף דעם. נאר וואס זאגט רב חסדא, פארוואס מעג עס דער כהן יא טון? די תירוץ איז, ווייל רוב כלי קודש זענען געווארן טמא, האב איך נישט קיין ברירה, זאג איך אז הותרה, אין דעם מצב איז עס מתיר געווארן, זאג איך יא, דו קענסט טאקע גיין נעמען דיין קרבן פסח, קענסט עס שעכטן אפילו דו ביסט טמא, און באמת וואלסטו געדארפט באקומען כרת, זאג איך ניין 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 קענסט ממשיך זיין, דו מעגסט גיין שעכטן דעם קרבן פסח. דאס הייסט דער כהן בשעת'ן שחיטה איז ער באמת עובר כרת. זאגט רב חסדא, איינמאל וואס איך נעם שוין דעם כרת און איך שטופ אים אויף א זייט און איך זאג אים ווייסט וואס, אין יעצטיגע מצב גייט מיר נישט אן דעם כרת, זאגט רב חסדא דא נאך איינער וואס איך זאג פאר אים, אפילו באמת דו ביסט עובר אויף כרת, ס'גייט מיר נישט אן. ווער איז דאס? דאס זענען די מענטשן וואס זיי זענען געווען טמא, און באמת אין א נארמאלע יאר וואלטן זיי געדארפט ווארטן אויף א קומענדיגע חודש. איז זאג איך פאר די מענטשן, עטץ מענטשן עטץ זענטס טמא, און אז דו קומסט יעצט עסן טמא'נערהייט, גייסט דו עסן פון דעם קרבן פסח, עסטו עובר זיין אויף כרת. אזוי ווי די פסוק זאגט אונז, אז אויף יעדע מענטש וואס עסט פון א קרבן ווען ער איז טמא, זאגט די תורה אונז, והנפש אשר תאכל בשר מזבח השלמים אשר לה', וטומאתו עליו, ונכרתה הנפש ההיא מעמיה, באקומסט כרת אויף דעם. זאגט רב חסדא, יא, אין הכי נמי דו באקומסט כרת אויף דעם, אבער וויבאלד די כרת פונעם כהן בשעת שעכטן האב איך אוועקגערוקט, הגם ער שטייט אין בית המקדש טמא'נערהייט, זאג איך, ווייסט וואס, בלייב שטיין דא, הגם בעצם א נארמאלע יאר וואלט עס געווען כרת, זאג איך פאר'ן כהן קענסט ווייטער מאכן דיין עבודה, איך שטופ אוועק כרת. זאג איך אויך פאר דעם איד וואס דו ביסט טמא, דארפסט נישט ווארטן אויף קומענדיגע חודש, דארפסט נישט ווארטן אויף פסח שני, קענסט עס מאכן היינט, היינט קענסטו עס ברענגען. איך וועל עובר זיין כרת היינט נאכט ווען איך עס פון א קרבן, איך בין דאך טמא. תירוץ איז, מ'האט שוין איינמאל אוועקגערוקט דעם גאנצן כרת געשעפט, שטופ איך עס אוועק פאר דיך אויכעט. מה שאין כן, אויב די מצב איז געווען אז מיין מעסער איז נישט טמא געווארן פון א טמא מת, נאר מיין מעסער איז טמא געווארן פון א שרץ, וואס די שרץ מאכט אז מיין מעסער זאל אראפפאלן א מדריגה, מיין מעסער ווערט יעצט אנשטאט צו זיין א אב הטומאה ווערט עס יעצט א ראשון, דער ראשון מעסער גייט נישט טמא מאכן דעם כהן, איז דער כהן ווען ער כאפט אן יעצט דעם מעסער, ער בלייבט טהור. די מעסער איז טאקע טמא, אבער ס'איז א טמא ראשון. איז דער מעסער איז נאר ביכולת צו גיין מטמא זיין מיין שעפעלע וואס שטייט דא. די מינוט וואס איך האב עס גע'שחט'ן, האב איך דא בשר טומאה. איז יעצט, דערווייל בין איך גארנישט עובר. נאר היינט נאכט ווען איך קום צו די סדר, איך וועל עסן דעם קרבן פסח, וועל איך עובר זיין אויף א לאו, וויבאלד ס'שטייט, אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, אז ס'איז א טמא'נע קרבן טאר איך עס נישט עסן. נאר וואס, ווייטער דא שטייט מען נאך אין א מצב וואס נישט דא קיין ברירה, ווייל די כלי קודש זענען טמא, האט מען געזאגט ווייסט וואס דעם לאו, okay דאס מעגסטו אוועקרוקן, ס'גייט מיר נישט אן אז ס'איז דא א לאו אויף דעם, און דו קענסט יא גיין ווייטער עסן דיין קרבן. אבער קיין כרת איז בכלל נישט דא, נישט די כהן בשעת ער שטייט אין בית המקדש איז ער עובר אויף כרת, ווייל דער מעסער איז אים נישט מטמא די כהן ער איז דאך געווען טהור, נאר וואס, דער מעסער איז יעצט מטמא מיין פלייש, און יעצט קום איך ביי די סדר נאכט וועל איך עסן דא פון א פלייש וואס איז טמא, וועל איך עסן א קרבן וואס איז טמא וועל איך עובר זיין אויף א לאו. okay, א לאו ביסטו עובר, אבער נישט מער ווי א לאו. איז יעצט ווען דו טמא'נער מענטש זאגסט, איך וויל מיטמאכן מיטן קרבן פסח, איך וויל אריינקומען שעכטן דעם קרבן, בשעת מעשה ווען איך בין טמא, וואס אויף דעם באקומט ער כרת. איך טמא'נער מענטש וויל גיין עסן פון קרבן ווען איך בין טמא באקום איך כרת. קומט דאך אויס, זאגט רב חסדא, אזא כרת זאג איך נישט איך קען אוועקשטופן. אין א פאל וואס איך האב אוועקגעשטופט איין כרת, בשעת ווען די כהן איז געשטאנען האב איך שוין געהאט א כרת און איך האב נישט געהאט קיין ברירה אויף דעם, קען איך אוועקשטופן נאך א כרת פון די סדר נאכט ווען די טמא'נע איד עסט. אבער אין א מצב וואס מען האט נאר עובר געווען אויף א לאו ווען איך קום צו עסן ביי די סדר נאכט דעם קרבן, אבער דער כהן האט גארנישט עובר געווען, ס'איז נאר די ישראל וואס ער עסט יעצט דעם טמא'נע קרבן איז ער עובר אויף א לאו, קען נישט קומען א טמא'נע מענטש זאגן איך וועל מיטמאכן מיטן קרבן פסח, ס'איז ממילא געברענגט געווארן בטומאה, איי וועסט דאך עובר זיין אויף א כרת? יא אבער ס'איז ס'איז די גאנצע ציבור דא, די אלע כלי קודש זענען טמא. זאג איך יא, ס'איז טאקע אמת, און די איינציגע זאך וואס קען עובר זיין איז אויף א לאו, אבער כרת, דו זאלסט מעגן שעכטן? אדער דו טמא'נער מענטש זאלסט מעגן עסן? אוודאי נישט. קומט אויס זאגט רב חסדא, דעם דריטן פאל דא, וואס איך זאג די ישראלים רוב זענען געווען טהור, און איך זאג די כהנים זענען געווען טהור, נאר די כלי קודש זענען געווען טמא, און דו זאגסט אפילו די מענטשן וואס זענען געווען טמא זיי קענען מיטמאכן זיי דארפן נישט ווארטן פאר קומענדיגע חודש, דאס איז נאר אין א מצב ווען די מעסער האט אנגערירט א טמא מת, וואס די מת איז יעצט ביכולת צו גיין מטמא זיין דעם איד, דעם כהן וואס שעכט דא, בין איך שוין איינמאל עובר אויף א כרת און איך שטופ אוועק דעם כרת, איך האב שוין אוועקגעשטופט דעם כרת, קען איך אויך אוועקשטופן דעם כרת ווען עס קומט צו די סדר און איך זאג טמא'נע איד, דו עסט, און דו עסט עובר זיין אויף כרת, זאג איך ווייסט וואס, איך שטופ אוועק דעם כרת. דאס איז וואס רב חסדא זאגט דא. לאמיר דאס זען יעצט אינעווייניג. אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא, לא שנו אלא שנטמא הסכין בטמא מת. ווען זאג איך אז ס'איז okay אז אפילו די טמא'נע מענטשן, זיי מעגן מיט, מעגן זיך מיטכאפן יעצט, דאס איז נאר ווען די סכין איז טמא געווארן בטמא מת. דרחמנא אמר די תורה זאגט אונז בחלל חרב חרב הרי כחלל. אז אין א פאל ווען איך האב א כלי מתכות, איך האב א metal object וואס רירט אן א טויטע מענטש, אדער א מענטש וואס איז טמא געווארן פון א טויטע מענטש, באקומט עס די זעלבע מדריגה און ס'פאלט נישט אראפ א מדריגה ווי נארמאלע טומאה. קומט דאך אויס וקא מטמא לגברא. קומט דאך אויס אז דער מעסער איז יעצט מטמא דעם מענטש וואס גייט שעכטן דעם קרבן. דמעיקרא כי מתעביד בטומאת הגוף דכרת קא מתעביד, קומט דאך אויס דער כהן ווען ער שטייט אין בית המקדש און ער שעכט דעם קרבן, איז ער גלייך עובר אויף א איסור כרת מיט דעם וואס ער שטייט בטומאה אין בית המקדש. און נאך אלץ מעג איך עס טון. וועגן דעם זאג איך פאר דעם איד, דו ביסט טמא, מעגסטו ווייטער מיטמאכן. איי כרת? יא, אבער מ'האט שוין אוועקגעשטופט איין כרת האט מען אוועקגעשטופט נאך איינס פאר דיך. אבל נטמא הסכין בטומאת שרץ, אבער אין די צווייטע פאל, טאמער די סכין איז טמא געווארן בטומאת שרץ, דלבשר הוא דמטמא ליה די איינציגסטע זאך וואס די מעסער קען יעצט מטמא זיין איז נאר דעם בשר, די כהן בלייבט טהור, איז די כהן בכלל גארנישט עובר בשעת'ן שחיטה. אויב אזוי לגברא לא מטמא ליה, די מענטש קען די מעסער דאך נישט מטמא זיין, אויב אזוי זאג איך טהורין עביד, די טהור'דיגע מענטשן זיי קענען שעכטן, זיי קענען קומען עסן דעם קרבן ווייל פאר זיי די איינציגסטע זאך איז פשוט א לאו, אבער טמאין לא עביד, אבער די טמא'נע מענטשן, זיי מעגן נישט גיין מאכן דא די עבודה, זיי מעגן נישט גיין עסן, ווייל מוטב יאכל בטומאת בשר בלאו, וואס איך האב מתיר געווען איז נאר אז דער ישראל זאל יעצט קומען עסן דעם בשר טמא בלאו, אבער ואל יאכל בשר טומאת הגוף שהוא כרת, דו טמא'נער מענטש קום זיך נישט יעצט מצרף זיין מיט די סדר, ווייל ווען דו ביסט טמא און דו עסט קדשים וועסטו באקומען כרת דערפאר. איז פאר דעם זאג איך דיר ווענדט זיך ווער איז טמא, ווענדט זיך ווער צו מ'האט עובר געווען אויף כרת צו נישט, האב איך איינמאל עובר געווען אויף כרת קען איך שוין אלעס אוועקשטופן, האב איך קיינמאל נישט עובר געווען אויף כרת זאג איך ניין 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 ניין. דו קענסט נישט גיין דא עסן, איי עס איז דאך א מצב פון טומאה הותרה בציבור, ווייל ס'איז טומאה, ווייל איך האב דא א ווייל איך האב דא אלע כלי שרת וואס זענען טמא געווארן, זאג איך ס'איז טאקע זייער שיין און וואויל נאר אויף א לאו, אבער אויף כרת אויך עובר זיין א, דאס זאג איך נישט. פירט די גמרא אויס, אלמא קסבר רב חסדא, זעסט דאך פון דא אז רב חסדא האט געהאלטן טומאה דחויה היא בציבור, פון דעם וואס דו זעסט רב חסדא זאגט אז אין א מצב וואס איך קען זאגן פאר דעם איד ווארט אויף פסח שני זיי נישט עובר פאר כרת, זע איך פון דעם אז טומאה דחויה בציבור, אז באמת די גאנצע זאך איז א בדיעבד'יגע מצב, און וואס מער איך קען avoid ן עובר זיין אויף כרת, טאמער מ'האט נאר עובר געווען אויף א לאו און קיינמאל נישט עובר געווען אויף א כרת, זאג איך דו גיי נישט עובר זיין יעצט, הייב נישט אן צו עסן דא, הייב נישט אן צו שעכטן ווייל פאר דיך איז עס א כרת, פאר יענעם איז עס טאקע א לאו, אבער פאר דיך איז א כרת. דאס הייסט, ארויפנעמען א מדריגה פון טומאה דאס קען איך נישט. מער עובר זיין ווי וואס איך מוז קען איך נישט. זע איך פון דא זאלט געהאלטן אז טומאה דחויה היא בציבור. זאגט די גמרא וכן אמר רבי יצחק טומאה דחויה היא בציבור, אזוי האט אויך רבי יצחק געזאגט אז טומאה איז דחויה היא בציבור. ורבא אמר, רבא זאגט ניין, אפילו טמאין נמי עבידי, ער זאגט ניין, אפילו טמאין נמי עבידי, אפילו אין דעם פאל, אפילו דאס איז געווארן טמא דורך די מעסער וואס האט אנגערירט א שרץ. נאך אלץ קענסט ווייטער, די מענטשן וואס זענען טמא געווען דארפן נישט ווארטן פאר קומענדיגע חודש, זיי קענען יעצט מאכן דעם קרבן פסח. און ער איז מסביר און ער זאגט אזוי, מאי טעמא, וועל איך דיר מסביר זיין דכתיב, והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, באש ישרף, והבשר כל טהור יאכל בשר, די פסוק זאגט אונז, והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל באש ישרף, פלייש וואס איז געווארן טמא, די הלכה פון דעם איז לא יאכל מ'טאר עס נישט עסן באש ישרף, און די פסוק איז ממשיך, והבשר כל טהור יאכל בשר, פון יעדע בשר וואס איז טהור, איז יעדער איינער קען עס עסן ווילאנג יענער איז טהור, בשר ווילאנג יענער איז טהור דעמאלס קען ער עס עסן. איז זאגט רבא, איך דרשן דעם פסוק אזוי, כל היכא דלא קרינן ביה והבשר אשר יגע בכל טמא לכל לא יאכל, דעמאלס לא קרינן ביה והבשר כל טהור יאכל בשר. די רישא פונעם פסוק והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל באש ישרף איז געקניפט און געבינדן צום צווייטן חלק וואס זאגט נאר א טהור'נער מענטש קען עס עסן, און זאגט אזוי, ווען זאג איך אז נאר א טהור'דיגער מענטש קען עס עסן? דאס איז דווקא ווען איך האב אויך די כלל אז טמא'נע פלייש דארף איך פארברענען. אבער דא היות די כלל איז דאך אז די טמא'נע פלייש מוז איך נישט פארברענען, נאר וואס איך מעג עס טאקע יא עסן, ווייל די כלי קודש זענען געווארן טמא, האב איך דא א שפעציעלע היתר. זאגט רבא, די כלל פון והבשר כל טהור יאכל בשר עפלייט נישט, און יעצט קען קומען יעדער איינער אפילו יענער איז טמא, מעג ער מיטמאכן מיט מיין קרבן. איז זאגט רבא, אפילו די מענטשן וואס זיי זענען געווען טמא פאר א צווייטע סיבה, און נארמאלע יאר וואלטן זיי געווארט אויף פסח שני, אין דעם פאל זאג איך דיר, די גאנצע כלל אז א טמא'נער מענטש מעג נישט עסן פון דעם קרבן, פאלט ארויס פון פענסטער. פארוואס? ווייל די רישא פונעם פסוק איז אויך נישט דא. ווייל די רישא פונעם פסוק והבשר אשר יגע בכל טמא נארמאל וואלט איך געדארפט פארברענען, די יאר דארף איך עס נישט פארברענען. קומט דאך אויס. די ערשטע כלל שטימט נישט, די יאר האב איך נישט די ערשטע כלל האב איך דעם צווייטע כלל אויך נישט. און פירט אויס אבער כל היכא דקרינן ביה והבשר אשר יגע בכל טמא לא יאכל, קרינן ביה והבשר כל טהור יאכל בשר.